Carlo. Voi gli italiani avete una bella lingua. Vous, les Italiens, vous avez une belle langue. Enfin, je veux dire, l'italien, c'est une langue tellement vivante, contrairement au grec, qui est une langue morte. Même si j'ai bien connu un grec qui m'a prouvé que le grec n'est pas toujours une langue morte. C'était un grec moderne, qui n'avait pas la langue dans sa poche, et dont la spécialité était la sopatis linguas, la soupe de langue. Heureusement pour moi, il n'avait pas la langue de bois. Non, je ne pratique pas le grec, la langue grecque. Et donc, lorsque j'ai rencontré mon Apollon, c'était juste son prénom parce qu'il n'avait rien d'un Apollon. J'aurais dû tourner cette fois la langue dans ma bouche avant de prendre langue avec mon Hélène. Ou bien avaler ma langue, ou mieux encore, pratiquer la langue des signes qui ne nécessite pas d'avoir une langue pour être pratiquée. Avec Apollon, nous avons peu parlé d'ailleurs, même s'il avait un sacré don pour les langues. Un sacré coup de langue. Nous n'avons pas parlé la langue de Platon, philosophe mort et avec lui morte également sa langue, ni celle de Molière ou de Goethe, mais celle de Shakespeare. Alors bien sûr, Molière, Goethe et Shakespeare ont perdu depuis longtemps l'usage de leur langue. Et pourtant, elle est toujours bien vivante. La soirée avançant, nous avions tous deux la langue bien chargée. Et mon Apollon était loin d'avoir un bœuf sur la langue. Expression grecque d'ailleurs, pour signifier la discrétion. Au contraire, il avait la langue bien pendue, pointue et très verte. Alors que j'avais mon grec sur le bout de la langue, ce n'est pas une image et ce n'est pas un cheveu que j'avais sur la langue, sa mère fit irruption. Ma nouvelle belle-mère avait la langue bien déliée et se révéla vite être une sacrée langue de vipère, une langue de pute, diront certains. Au fait, tu sais ce que c'est qu'une langue de belle-mère, Carlo? Mais non, je ne parle pas de l'accessoire en papier avec sifflet, ni d'Hélène, mon ancienne belle-mère Hélène. Tu donnes ta langue au chat? Eh bien, la langue de belle-mère est une plante grasse. Comme mon ancienne belle-mère d'ailleurs, qui n'a pas apprécié la plaisanterie. Et qui, à défaut de me couper la langue, m'a coupé le sifflet. Tu vois, Carlo, parfois il faut savoir tenir sa langue.